Асквш 1777 агӏан йдыргылыз Ставрополь ласыла Лахь Кавказ апны Россия йгӏаннарсуз аунашвахъцӏартаква йырквтахатӏ. Абазаква ауи Чатакъала хӏва йапхьун. Ащхъа уагӏахъаква йгӏарылцӏуаз гӏвычӏвгӏвыс кӏьыдаквакӏ араъа дырра рызгӏацӏгауа йцатӏ. Асквш 1857 агӏан Ставрополь апны ахъачваква ъадырпхьуз гимназия гӏахъыртӏытӏ. Ауи йгӏалгаз йрыуан Бибард Дольатгьари, Кӏьачва Дальгьари, Али Мырзабакь. Абаза ахӏ Бибард Дольатгьари агимназия 19-хуз азпшышв асквш 40-ква рагӏан дгӏалган, заманкӏ ауацӏа Санкт-Петербург апны ар дрылата къвырльыкъв йхатӏ. Ауаса йызгӏвадара щаквысын, асквш 1850 ахъаква рагӏан ар дгӏарылцӏхтӏ, йаргьи бзазара Ставрополь дгӏайтӏ. Араъа ауи гӏвхаквкӏ йыман. Азакӏ акъала йриттӏ, амаджгьыт тадыргылырныс. Дольатгьари дъадзабзаз ймурад гьизымырхъйатӏ, ауаса йыцзыкӏквуз Икъвай Сагӏарыгьи ауыс надырдзатӏ. Асквш 1905 агӏан амаджьгьыт гӏахъыртӏытӏ. Цӏабыргыта, ласыла Россия апны революция ншатӏ, амахъарыхъвара зкӏыз абольшевикква адин йапшӏагылан. Ставрополь амаджьгьытгьи 15 сквша ахӏа йнымхауата йадыркӏыхтӏ. Уахьчӏва ауаъа асуратчпагӏв Гречишкин Павел йгӏарбарта аныргӏалтӏ. Акъала йазыгӏанхатӏ Бибард Дольатгьари йыгӏвбахуз йхаквгьи. Уахьчӏва йъагӏадзазгьи ауи Бибард йцӏлауатра хӏва йапхьитӏ. Ахӏ йцӏыхъвахуз йысквшква рагӏан йалайыз бна тшыткӏ йхвгӏатӏ, йрыцкьатӏ, йанйыргӏалын тшпсщартата йчпатӏ. Акъала абзазагӏвчва амтшашакви агвыргъьахъв мшкви рагӏан ауаъа хвыд ъайцата рзаман рга йауан. Уахьчӏва араъа акъала йыгӏвбахауа ачымазагӏвтара гылапӏ. Абаза ахӏ Кӏьачв Квчыкв йпа Адальгьари Ставрополь агимназия дангӏалга амщтахь Санкт-Петербург ауниверситет апынгьи дапхьатӏ. Ауи Лахь Кавказ ауагӏахъаква ртшауацӏыхра йащтаз йапхъахуз абаза дырранкъвгагӏвта, ащхъа бзазагӏвчва рбзазара йгӏаквчважвауа агӏахӏвахраква згӏвуаз дгӏвгӏвыта, ащхъагӏвчва зынйауа абаргвыраква аргамта йызчпуз дпублицистта йыхьыз атурых йагӏалахатӏ. Али Мырзабакь Тӏытӏа йпа Ставрополь агимназия апны квтанайдырра анйауа амщтахь Санкт-Петербург ауниверситет амарагӏайырта къральква рыбызшваква рхъвшарагьи археология институтгьи дгӏарылгатӏ. Асквш 1903 йгӏашӏарышвта йапшым абанкква рпны дынхатӏ, Тегеран йаъаз аурышв-перс банкгьи рылата. Ауи зуыс здыруа дынхагӏв бзита йунашва рхӏвун. Абаза гӏвгӏвы йгьи ажурналист Кърумбай Абдулахӏ абзазара йгӏахъыху йхабаргӏвра «Алахь адамыгъа» апны йширыбагъьауала, Россия апны ареволюция алагӏваласраква ангӏаджвыквыл апаштыхӏ йунашвахъцӏарта ахча щарда мадзата Персия йхъыргатӏ. Ауи ауыс ахъвдаквищтырныс зызхъарцӏазгьи Али Мырзабакь йакӏвын. Йара ауи йакӏвпӏ ауи ахча уацӏыхъван Совет Россия йазыгӏахъынзырхӏвахызгьи. Россия апны асоветква анайгӏай амщтахь акъраль шта-шта йаныршуз абазаква райхӏарагӏв ъабзазуа Къарча-Черкеси Ставропольшти унашвахъцӏартакӏ йацӏата йырчпатӏ. Ауи йгӏалцӏла агӏвхаквкӏ млыквынкъвгара уыслагьи рыцӏа аргваныта йацынхауа йалагатӏ, рабадыррагьи рыцӏа йбагъьахатӏ, анхагӏвчвагьи амырдауа йджвыквырцӏатӏ. Автоном областта акрай йаланакӏуаз Къарча-Черкес апартия йгьи асовет уысхартаква рунашвачпагӏвчва хъадаква Ставропольла йгӏарщтиуан. Аобласть йауата бзита тшгӏазырбуз агӏачӏвагӏагӏвчвагьи акрай йызшӏыртуанта йдрынхун. Абарауаса 20-хуз асквшышв 60-хуз асквшква рквтаква рагӏан Ставрополь йгӏатанагатӏ Иуан Чагӏбани, Къвырча Владимири, Къадыжв Рауфи. Ауат йакытлагӏвчватӏ ухӏва ауаштӏ. Рауф Бибардргӏа йыркытта ужвы Албыргӏан хӏва йызпхьауа апны дйытӏ. Чагӏбани Владимири асквш 1921 агӏан Бибаркт йтыцӏыз ауагӏа йгӏандыршаз Тӏапӏанта кыт йауапӏ. Квтанайдырра ахыгӏвгьи Черкесск йтагылаз ауагӏахъа интернат апны йраутӏ. Уацӏыхъван ауат амхънаган сквшквакӏ анцӏы Ставрополь апны йаднагалхтӏ. Иуан Чагӏбан ауи агӏан Москва къральыгӏва университет экономикала ахъвшари Ростов къральыгӏва университет аспирантури дгӏарылгатӏ, диссертациягьи йхчан аэкономика наукаква дыркандидатхахьан. Асквш 1965 агӏан ауи Ставрополь йтагылу акытмлыквырхӏара институт нхара дызшӏыртӏ, ацбзазарта апынгьи пещкӏ гӏайырттӏ. Саджвылцын, саджвылцын сгӏайхуата Къадыжв дгӏайитӏ. Спшызтын Тӏуля йакӏвпӏ. Тӏуля Къвырча Владимир анхьзыта йгӏайхъахата ужвы йъагӏадзазгьи Тӏапӏанта апны дызлардыруа акӏвпӏ. Ауи Ленинград апны акультура институт дгӏалгатӏ, Къарча-Черкес дгӏайхын атеатр апны дынхун. Ленин дъайапшыз йгӏалцӏла Совет къральыгӏва агӏанзыршаз ауи агӏвычӏвгӏвыс дызлаз аргылчӏвква зымгӏва рпны атурыс хъадала дгӏахъвмарлун. Ауаса ауыгьи Ставропольла дгӏахъыргатӏ. Йкытлагӏв данйыни амщтахь Владимир йквтараква йпсахтӏ. Чагӏбан ауи йара дъанхуз аинститутла дхъикъьалтӏ. Спрофессия анырдыр, факультет хӏтитӏ рхӏван, уаргьи уца ухӏван сцатӏ Ростов. Абарауаса Къвырча Владимир акыт млыквырхӏара институт апны ажвлара ачӏвагӏаква рфакультет даунашвачпагӏвхатӏ. Иуан Чагӏбан дъатаз ацбзазартагьи дтарцӏатӏ. Уже апес сгӏаздзун зджьара шцуз акоридорла чкӏвынкӏ дгӏайитӏ, арса пшдза дукӏ дгӏайитӏ, значит, сгӏашӏарысхтӏ, урысла йгӏасайхӏвитӏ дара, Курчев Володя хӏва збзазара атахъыпӏ, дабабзазауа йхӏван. Абар ари акӏвын йчвещ схӏван. Абидоль алащцараз йгӏалцӏла Чагӏбан йпырагалаз ахъацӏа Къадыжв Рауф йакӏвыз зынла гвы гьгӏайымттӏ. Аинтернат амщтахь Рауф Къарча-Черкес педагогика институт дыцӏалтӏ, уацӏыхъван комсомол нхара даланакӏын дхъалуа далагатӏ. Ставрополь дызгӏайызгьи комсомол акрай комитет апны дынхарныс акӏвпӏ. Са сангӏай щта сзыпшгӏауата Чагӏбан йыхьызгьи, Володя йыхьызгьи, Володя сари интернат хӏацапхьатӏ, Чагӏбангьи интернат хӏапхъа далгатӏ, интернат ахугьи интернат хӏалгатӏ. Абарауаса ахыгӏвынбжьагӏвчва байаухын ужвы йъагӏадзазгьи йгьацрыцӏуам. Сквшышв бжакӏ йайхӏата Ставрополь йъагӏадзатабзазауа ауат рыуа дзачӏвызлакӏгьи хӏагӏаракӏ дазынадзатӏ. Иуан Чагӏбан анаукаква дырдокторхатӏ, дпрофессорхатӏ. Ставрополь кыт млыквырхӏара институт апны политэкономия кафедра унашва ахъицӏатӏ. Апхьахьашӏата 47 йрыхӏазыртӏ, ауат йрыуата быжьгӏвы абазапӏ. Къарча-Черкес Республика апны гӏатгара зму анаука анхагӏвы чӏыхӏра хьзынкъвигитӏ. Зджьара йгӏаншвалыз йа кӏьыдата йгӏацӏцӏыз йгӏвыраква 200 йрайхӏапӏ. Ужвы ауи тшпщара дчӏвахтӏ. Йпи йгӏвыпхӏчви йгӏарыцӏагалыз ажвагӏв гӏаричви ауат йгӏадрихыз ахыгӏв сабичви ддыргвыргъьауа йымшква йгитӏ. Араъа йацхӏцӏахпӏта, Чагӏбан йыхыгӏв гӏаричвагьи гӏапхьахьахатӏ. Къвырча Владимир Ставрополь къала архъйагӏв комитет апны культура ахъвшара унашва адзахъицӏаз ахысквша ракӏвмызтын, ари азаман аурала йцрихыз аинститут дапщылапӏ. Ужвы ауи университетхатӏ. Владимир РСФСР апны гӏатгара зму культура данхагӏвыпӏ. Ставрополь акомсомол йгьи апартия уысхартаква рпны сквшквакӏ данынха амщтахь Къадыжв Рауф Ставрополь край акнигатйыртаква радкӏылара даунашвачпагӏвта ддыргылтӏ. Сквшы 20 райхӏа ауи аъанатӏа нкъвигатӏ. Россия ауагӏахъаква ркультура тшауацӏыхра къарута йалайцӏаз хвы аквырцӏауата Рауф Россия Федерация апны гӏатгара зму культура анхагӏвы чӏыхӏра хьзы гӏайквнадыргатӏ. Къадыжв Рауф чкӏвынищтарагьи кӏарт хъихырныс бзи йбитӏ. Ауи йазикӏкӏыз асуратква уагӏа щардагӏв гӏаугваладыршвахитӏ. Анбжьагӏвчва тшаназыркӏрагьи Ставрополь апны йапхьаз, йбзазаз, йынхаз хӏыгӏвычӏвгӏвысква рхабар ауатыкв йгӏатаргалитӏ. Щардагӏвы нхатӏ, значит, аколхозква рнапӏыцӏата, главный специалист, агрономта, зоотехникта, ветврачта. Акрай апны сельское хозяйство йнапӏыцӏан швтакъвничква акрай ду апны. Хъабльахь Иналь Ставрополь апны акыт млыквырхӏара далата сквш 40 аъара дынхатӏ. Апхъапхъа млыквырхӏарта пхашакӏ рахв айъазагӏвта дырщтитӏ. Уацӏыхъван ауи даунашвачпагӏвта ддыргылтӏ. Йуысынкъвгаща ргвапхан Левокумск район архъйагӏв комитет нхара дызшӏыртӏ. Ауи амщтахь акрай акыт млыквырхӏара унашвахъцӏарта йнапӏыцӏарцӏатӏ. Дъанызлакӏгьи дунашвачпагӏв къайматта, дкъральыгӏва уыснкъвгагӏв гвыбзыгъата тшгӏайырбатӏ. Уахьчӏва Ставрополь къральыгӏва уысхартаква рпны йынхауа абазаква рыцӏа дгӏарылукӏгӏушта даъапӏ Аргӏашокъва Валентин. Ари йбергьльу ахӏаракьатчпагӏв акрай Дума дадепутатта далырхын абюджет лызхуа акомитет далапӏ. Ауаса абазаква йрыуата зымгӏва йрапхъата Ставрополь край нхара йызшӏыртыз Хӏапӏатӏ Чухӏайыб йакӏвпӏ. Ауи Гвым апны совет власть ащаквыргылра, млыквырхӏарта гӏанаршара къару ду алайцӏатӏ. Йаргьи апхьара Москва дырщтийын ауаъа йхӏаракӏу гӏвапхьартакӏ дгӏарылгатӏ. Тимирязев йыхьыз зхъу адгьылрхарджьра академия амщтахь ауи Ставрополь край Ипатов район апны уаса ъадырхӏуз «Советское руно» совхоз унашвачпагӏвта ддыргылтӏ. Хӏапӏатӏ Чухӏайыб амлыквырхӏарта бзита йгӏащтӏихтӏ. Ауи уасархӏарала адахӏвра бзиква йъарзынайырдзаз ахъаз йара Чухӏайыб акъраль апны рахӏа йхӏаракӏыз аршхъвага Ленин йорден гӏайквнадыргатӏ. «Ставропольская» зхьзу зласа пшкву ауаса хьапкъ шӏыц ъагӏалидаз ахъазлагьи Сталин йыхьыз зхъхӏвалагӏаз ахча согӏа гӏайырттӏ. Раба йыхьыз надмыркъвуата гӏатгара рымата йынхатӏ ХӀапӏатӏ Чухӏайыб йпачвагьи Руслани Бориси. Доктор наукта Москва дынхатӏ, йгьаъахым адуней хӏва. Арахьари директор Пятигорск-Эльмаш хӏва йаъаз завод ду. Ставрополь хьты апны унашвачпагӏвта йынхаз абазаква дрыуата уахьчӏва йъагӏадзазгьи йыхьыз бзирала йырхӏвитӏ Кълыч Мурат. Акърали аэкономика апны апсахра дуква анынсуз агӏан ауи Благодарна къала йтагылу ажьлыцӏква ъарчпуа акомбинат дахъадздыргылтӏ. Азавод швабыж дадынхалтӏ, щарда рчпатӏ, ауагӏагьи щардата йынхун, модернизация щардатагьи йырчпатӏ. Кълыч Мурат йунашва йацӏата йгӏадыршӏыцхыз акомбинат гӏвкьазукӏла йынхун, акъраль апны ауи йапшыз анхартаква мачӏ-сачӏын. Архарджьра уысква йнардзата йырхъйара йахъазымкӏва аунашвачпагӏв ауагӏагьи дырызбзийын. Ауагӏагьи швабыж бзи дырбун, дзымцхърагӏазгьи гьаъамызтӏ, щардагӏвгьи дырцхърагӏун. Кълыч Мурат адзабзазгьи йыхьыз дйырхӏватӏ. Ауи Россия Федерация апны гӏатгара зму афачӏв индустрия анхагӏвы хьзы йыман. Россия йагъьу ауагӏа энциклопедия даншвалтӏ, Пётр Ду йыхьыз зхъхӏвалу ауагӏахъа ахча согӏа гӏайырттӏ. Арайон аэкономика тшауцӏыхра апны йалацӏари гвчӏыгӏв уыста йчпаз йгӏарпхьадзауата Благодарна акъала дума адепутатква ауи чӏахӏра зму Благодарна абзазагӏв хьзы йквнадыргатӏ. Асквш 2002 агӏан адуней зхӏваджьыз Кълыч Мурат ауагӏа ргвы дтаркӏвапӏ. Ауи йыхьыз акъала урамкӏ йахьырцӏатӏ, йара ауаъа ауи чвахъа бага син йыздыргылтӏ. Йуысква шпшдзаз апшта йтгӏачвагьи пшдзапӏ Кълыч Мурат. Ауи йгӏвыпхӏчви йпи раба йыхьыз дмырпудуата йбзазитӏ, йынхитӏ. Фатими Шамили Ставрополь йтапӏ, Мадина Москва дбзазитӏ. Ахыгӏвгьи даргьи унагӏвахатӏ, ртгӏачваква рпны рани раби йзырбжьыз аъадаб-намыс гӏвнапӏ. Асабиква йхӏхакӏьуа хӏчпитӏ, намыс, адаб шрымазлуш ахӏбара йцӏбаш, рдыруаш, сидырума, хӏыбызшва йхӏхакӏьуа хӏыбызшва йдхӏырдырныс хӏтахъыпӏ. Хӏаба йхӏвуз ауи аъан: асабиква абызшва йдшәырдыр, абазала шәрачважва, абызшва рдырныс йатахъыпӏ, йхӏвун. Ставрополь хьты апны уахьчӏвагьи йаъапӏ архарджьра уысква рпны здахӏвраква бзийу абаза унашвачпагӏвчва. Ауат дрыуа заджвыпӏ ашвырква адырхӏауа «Лесные ключи», абазала йухӏвушызтын «Абна дзыхьква» зхьзу амлыквырхӏарта адиректор Хӏвыпсирокъва Мухӏадин. Ауи Москва апны Тимирязев йыхьыз зхъу акытмлыквырхӏара академия дгӏалгатӏ. Уацӏыхъван бзидздзара Москва аргванква Черкесск рпны дынхатӏ. Асквш 1991 агӏан «Лесные ключи» дгӏазшӏыртын аунашвачпагӏв дитарагылагӏвта хвысквша дынхатӏ, уацӏыхъван йара унашвачпагӏвта ддыргылтӏ. Сквшы 20 руацӏа ашвыррхӏарта швабыж тшауацӏнахтӏ, йдырхӏауа аноркӏаква рпхьадзара гӏванхынлыжь дырщардатӏ. Ансисквша араъа норкӏа чвата 1090 раъара ахъырхитӏ, йрыдынхалитӏ. Дахӏвра гьамапӏ щта, щардагӏвгьи хӏырдыритӏ, Россия вообще весгьи хӏырдыритӏ. Совхоз ахьыз бзин йгитӏ, «Золотая осень», щарда хӏымапӏ. Анахьылагьи выставка пушнины клеточного разведения йыкъвапӏ ауи апш конкурс. Ауагьи принимать участие хӏчпитӏ, ауагьи чемпионкагьи хӏымапӏ, диплом первой степени, второй степени хӏымапӏ. Россия апны ари йапшу анхартаква 300 йайхӏата йаъан, 25-кӏ ракӏвпӏ йгӏанхахыз. Хӏвыпсирокъва Мухӏадин йхьырпшыру ашвыррхӏарта ужвы йъагӏадзазгьи йынйырхитӏ, апхъахьылагьи йшгӏащаквижьуаш дащтата йапшым апроектква лихитӏ, ауат абзазара йшалайжьуаш ацӏыхъва дтагылапӏ. Ставрополь йтабзазу абазаква рахӏбачва йанйапхьадзагьи пхата дгӏаргвалашвахлитӏ сквш щарда руацӏа йрылаз, джькӏахъ баста щарда зыцагӏвыршаз рынбжьагӏв гвапа Татаршвауа Корней. Ауат йгӏалыркӏгӏалитӏ Корней йынхара-бзазара аколхоз апны тшгвыхвта йджвыквицӏата Ставрополь аполитехника институт апны чӏахӏра зму дпрофессорта йшалйыргаз. Зыбыз цӏараз Татаршвауа Корней йымшыркъвараква йыгӏвзачва ужвы йъагӏадзазгьи йгьырхъаштылуам. Ажвапха щарда йзырхӏвитӏ Дагвжвей Адамгьи. Ауи Турксад совхоз апны апартком дасекретарын. Акъраль апны апсахраква ангӏалырга Къарча-Черкес йаланакӏуа Усть-Джгваты район акыт млыквырхӏара унашва ахъицӏарныс дырщтитӏ. Уацӏыхъван Ставрополь дцахын ахӏаракьатчпара далалтӏ, йхъатачӏв уыс джвыквицӏатӏ. Йанакӏвызлакӏгьи ауагӏа рыхъаз бзиракӏ шичпуш дащтан. Адам абаза ршӏыйагӏвчва йырцхърагӏауа зымгӏва рапхъа йалагаз ахӏаракьатчпагӏвчва дрыуа заджвын. Аквырджькви апсуакви айсра ангӏарызбжьашва Апсны йгӏатыцӏуаз артыгӏвчва швабыж дрыцхърагӏун. Зхъахвитра йазабакӏуаз акъраль гуманитар цхърагӏара анырщтиуаз йхъвы алайцӏун. Абашта айсра ду апны совет уагӏа йгӏатыргаз айгӏайра асквш швыбжакӏ андырхьапӏушыз апхъала Дагвжвей Адам йахчала йцри кыт Къвбина йауата ауи айсра йалазкваз рыхъазла чвахъа бага син дйрычпатӏ. Ауаса йара ауи гӏахъыртӏырныс мшквакӏ рахӏа атахъыхымкӏва адуней йхӏваджьтӏ.